apa olowuaru oji orng'atunyo ailang'ilang'u. Emeetae apa ina pukunoto. Oyie metika etiu ele payian, kelang'ita dii ake ele payian elang'u, ketaalana taa doi. Asa taa dii elang'u orpayian meeta olorika, oo doi tenelo aya olorika taisere naning eji itu dii apa ninye eoshoki ele payian olporor lang kura. Eji meyiolo dii apa ajo kedung'utoi ina kura. Enapa taa dii kura ODM nikitudung'o. Atoning'o eji etu ewosh ele tasat kura. Omilalamikata iltung'anak lenkop natii ketoosho enkitok esimu mayiolo kenkanashe, teredio taa atoning'o. Mayiolo kenkanashe, mayiolo kenkitok enye, ajo anyoo doi peetomitikioki iyiook irbalotin loshi oopiki kura enkop enye. Kaa dii apa niasita ele tasat? Oyie matapal oltasat amu irure dii oltasat. Amaa naa oltulue enkakenya metaba anaa neeku eitu eosh eitu eosh ninye kura? Kainyoo doi kintoki aasuju? Midim ake atoriko olosho. Matapal oltasat amu ore ena palai pee kincho senate kitu dii eng'as ajo kalo aaku senetai. Emaa naa ninye kigira agelu. Nitoki amatapal oltasat. Neeku emikintoki aisho kura. Amatejo ena ayioni tenaa iyieu oltung'ani orik irmaasai.